Уой зӕрхур зынаргъ кӕстӕг комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Беслан нӕ иумиаг рис. Ирыстоны мысынц Бесланы трагедийы амӕттӕгты рухс нӕмттӕ. Цӕрӕнуӕттӕ уарыны фӕдыл ӕхсӕнадон къамисы ног сконд цы хӕстӕ лӕууы йӕ разы ӕмӕ кӕд ӕрӕвналдзӕн йӕ куыстмӕ? Ахуыры процессы ног домӕн нӕ горӕты ӕртӕ скъолайы рахиздзысты электронон бонӕгтӕм. Трагеди нынкъуыста дунейы ӕппӕт цивилон хъуыдыкӕнынадыл хӕст адӕмы. Беслӕны кой фехъусгӕйӕ, зӕрдӕтӕ ныккӕрзынц. Ӕнусты дӕргъы ирон адӕм кӕд бирӕ хъизӕмӕрттӕ бавзӕрстой, уӕддӕр 2004 азы сентябры фыццаг ӕртӕ боны цы маст бавзӕрстой, уымӕн нӕй сур ныхӕстӕй радзурӕн. Цы фӕрӕдыдысты ацы ӕнаххос адӕмы уыцы лӕгмарты раз? Фарст, ӕвӕццӕгӕн, цӕрӕнбонтӕм баззайдзӕнис ӕнӕдзуаппӕй. Абон Ирыстоны алы ран дӕр мысынц уыцы трагедийы амӕттӕгты рухс нӕмттӕ. Традицион бӕрӕгбонон линейкӕ Беслӕны фыццӕгӕм скъолайы аив фӕлыст ӕмӕ хъӕлдзӕг. Фыццаг ӕмӕ хистӕр къласонтӕ сӕ ныййарджытӕ ӕмӕ ахуыргӕнджытимӕ лӕууыдысты фыццаг дзӕнгӕрӕгмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсгӕ. Боныхъӕды разӕлхъау бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ уыцы бон хъуамӕ уыдаид тӕвд, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ цытджын линейкӕ рахастой сахат раздӕр, райсомы фараст сахатмӕ. Ахуыргӕнинӕгтӕн уыд хъӕлдзӕг зӕрдӕйы равг. Сӕ къухты уыдысты дидинты бостытӕ, къафетты къоппытӕ ӕмӕ уӕлдӕфон шартӕ. Се ппӕт дӕр ӕнхъӕлмӕ кастысты цытджын бӕрӕгбоны райдианмӕ. Уалынмӕ ӕнӕнхъӕлӕджы фӕзындысты террористтӕ. Скъолайы фарсмӕ ӕрурӕдта ӕфсӕддон уӕзтӕласӕн машинӕ ӕмӕ йӕ гуыффӕйӕ ракалдысты хотыхджын адӕймӕгтӕ. Уыдон змӕлыдысты цырд ӕмӕ ӕдӕрсгӕ, цыма сӕ алы къахдзӕф дӕр барст уыд, афтӕ. Цалдӕрӕй уайтагъд ӕрлӕууыдысты скъоламӕ бахизӕны ӕмӕ бӕрӕгбоны линейкӕйӕ чи лӕууыд, уыдонӕн атӕлфӕн нал уыд. Тыхгӕнджыты фыццаг домӕнтӕ уыдысты, ӕнӕбар райсгӕ мачи ныхас кӕнӕд, дзурой ӕрмӕст уырыссагау, цӕмӕй сӕ ӕмбарой. Мобилон телефонтӕ, фотоаппараттӕ, видеокамерӕтӕ уадидӕгӕн байстой. Афтӕ райдыдта Беслӕны зындон. Террористтӕ тарст адӕмы басырдтой скъолайы фӕстӕ кӕртмӕ, уырдыгӕй та спортивон залмӕ. Амынӕтӕ кӕй райстой, уыдон уыдысты скъолайы ахуыргӕнинӕгтӕ, сӕ ныййарджытӕ ӕмӕ ахуыргӕнджытӕ. Алырдыгӕй хъуыст тарст сывӕллӕтты кӕуын. Уыдон нӕма зыдтой, ацы зындоны сӕ ӕртӕ боны арвитын кӕй бахъӕудзӕн, ӕмӕ сӕ бирӕтӕ уырдыгӕй удгасӕй кӕй нал рахиздзысты. Уыцы бонты ӕдӕппӕт Беслӕны скъолайы фӕмард сты 334 адӕймаджы, уыдонӕй 186 уыдысты сывӕллӕттӕ. Мы выбрали себя, и скажу, как люди ответственные, мы выбрали вот такой вот путь несения правды, несения памяти о своих детях. Каждый старается жить дальше, потому что другого варианта нет. Жизнь не мы себе дали, и забирать сами у себя мы ее тоже не можем. Поэтому стараемся жить как можем достойно и помня о тех, кого уже нет, каждый день. Сентябры фыццаг бонтӕ систы фыдох ӕмӕ рисы бонтӕ, ӕмӕ ма кӕд адӕмы цыдӕр ныфс уыд, уӕддӕр диссаг не рцыд ӕмӕ сӕ ныфс фӕмӕнг. Уыцы бонты ӕнудӕс азы размӕ Ирыстон фесӕфта иууыл зынаргъдӕр нын чи сты, уыдоны, нӕ чысыл хуртӕ. Беслӕны ӕнаххосӕй фӕмардуӕвджыты номыл мысӕн акци уагъд ӕрцыд Дзауы поселочы дӕр. Районы администрацийы кусджытӕ, ахуырдзаутӕ ӕмӕ ахуыргӕнджытӕ ссардтой уыдон рухс нӕмттӕ иу уысм ӕдзӕмӕй алӕугӕйӕ. Уый фӕстӕ уӕлдӕфмӕ суагътой урс шартӕ. Президент Гаглойты Аланы сӕргълӕудӕй уагъд ӕрцыд нӕ бӕстӕйы Ӕдасдзинады советы оперативон ӕмбырд. Ам ӕркастысты Ленингоры районы цӕрджытӕй иунӕг ӕмӕ ацӕргӕ адӕймӕгтӕн арӕны сӕртыл ахизыны тыххӕй бары гӕххӕтт раттыны фарстмӕ. Ацы мадзал ист ӕрцыд, цӕмӕй уӕлдӕр банысангонд ӕмбӕстӕгтӕн зымӕджы рӕстӕджы ӕнцондӕртӕй сӕ бон уа сӕ хӕдзарон фарстытӕ аскъуыддзаг кӕнынӕн. Документ кусдзӕн куы йӕ радтой, уымӕй 3 мӕйы ӕмгъуыдмӕ ӕмӕ уыдзӕн Паддзахадон ӕдасдзинады комитеты хъусдарды бын. Контролтӕ кӕндзӕн Ӕдасдзинады советы нымӕрдар Плиты Анатолий. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Абон ма Гаглойты Алан йӕхимӕ райста ирон Нартиадӕйы энциклопедийы авторон коллективы нӕ республикӕйы раздӕры президент профессор Цыбырты Людвиджы сӕргълӕудӕй. Нӕ бӕстӕйы президент уыдонӕн загъта арфӕйы ныхӕстӕ сӕ уӕзгӕ куысты тыххӕй. Нӕ республикӕйы президент стыр аргъ скодта нӕ бӕстӕйы фыццаг президент, историон зонӕдты доктор, профессор Цыбырты Людвиджы ирон нартиадӕйы ӕртӕтомон энциклопедийӕн. Уый стыр лӕггад у Ирыстонӕн, фӕсивӕдӕн, кӕцытӕ ахӕм чингуыты руаджы сомбон хорз зонгӕ уыдзысты нӕ историимӕ, загъта йӕ раныхасы Гаглойты Алан. Мӕхи номӕй дӕр ӕмӕ адӕмы номӕй дӕр стыр бузныг иу хатт дӕр. Ӕддӕмӕ йӕ фыдӕбон нӕ зынын байдайы. Ӕддӕмӕджы сырӕзынын байдайы ӕви мӕнӕ рӕсугъд. Ӕмӕ чи йӕ нывтӕм кӕсын байдайы, чи йӕ кӕсгӕ кӕнын байдайы, фӕлӕ йӕ мидӕг сӕ фыдӕбон вӕрд и тынг дзӕбӕх ӕмбары. Аргъ дӕр ын кӕй нӕй, уый дӕр ӕмбары. Не взонг фӕсивӕд сомбон сӕ бындурӕй архайуй дарддӕр, уый абон ӕ фӕрсарӕзт цӕуы. Ӕма сфӕнды хъуыддаг ку сисӕм, уӕддӕр хъуыддагӕн йӕ райдиан бӕтызындӕр вӕййуй. Фӕстаг рӕстӕджы махӕй бирӕтӕ систы ӕвдисӕнтӕ ахӕм цаутӕм, ӕмӕ ӕндӕр нацитӕ Нарты эпосы сӕхи кӕй хонынц, фӕлӕ ацы эпосмӕ ӕрмӕстдӕр ирон адӕм бар кӕй дарынц, уый дызӕрдыггаг нӕу, бафтыдта йӕ ныхасмӕ президент. Хъӕздыг ӕрмӕджытӕ Нарты тыххӕй ӕмбырд ӕрцыдысты иу чиныджы. Бирӕ рӕстӕг ӕмӕ фыдӕбон бахъуыд, фӕлӕ ныр нӕ къухы бафтыд цымыдисон ӕмӕ зын саргъгӕнӕн энциклопеди рауадзын. Уӕ хъуыддаджы мидӕг мӕнӕ нӕ интеллигенци чи сты, уыдон йӕ хуссары мӕ йӕ сӕгад фарсы дӕр ӕнгом куыст, ӕргом куыст кӕй сӕвӕ, уый тыххӕй. Хицауады рдыгӕй абон ӕмбарӕм, фӕлӕ уӕддӕр цы уавӕртӕ, цы фадат уайы, уым уыцы хъуыддаджы мах дӕр дарддӕр иуылдӕр фарсмӕ кӕй уыдзыстӕм, уӕ фыдӕбоны дӕр ӕмӕ нӕ иумиаг хъуыддаджы дӕр. Иумиаг хъуыддаг у, ӕмӕ алкӕмӕн дӕр сӕрмагондӕй стыр бузныг зӕгъӕн. Бӕрзонд ӕмвӕзадыл рауагъд ӕмбырдгонд ссис ирон культурӕйы нысаниуӕгджын цау. Энциклопедимӕ хаст ӕрцыдысты дӕргъвӕтин азты Нарты эпос иртасджытӕ цы ӕрмӕджытӕ ӕрӕмбырд кодтой, уыдон. Бафиппаинаг у уый дӕр, ӕмӕ Уӕрӕсейы зонӕдты академийы уӕнгтӕ Цыбырты Людвиджы ирон нартиадӕ ӕртӕтомон энциклопеди кӕй банымадтой иуыл хуыздӕр проектыл гуманитарон зонӕдты къабазы. Мӕн фӕнды зӕгъын, фӕстаг азты мидӕг ирӕттӕ бахаудысты уыцы адӕмты нымӕцы, кӕцытӕн фӕзынди сӕхи энциклопеди. Бирӕ адӕмтӕй ӕрмӕст ӕвзӕгтӕ ис 3000-ӕй фылдӕр адӕм ӕвзӕгтӕ кӕмӕн ахӕмтӕ. Ӕмӕ эпостӕ кӕмӕн и, Нарты эпос, Нарты эпосы хуызӕттӕ, уыдон та иу дыууынӕй фылдӕр сты. Ӕмӕ махӕн нӕ бон у нӕхи сӕйраг хъуамӕ ӕмӕ зӕгъӕм, фыццаг хатт эпосы тыххӕй, кадджыты тыххӕй фыццаг энциклопеди рацыди махмӕ. Цыбырты Людвиг йӕхи рады Гаглойты Аланӕн загъта бузныджы ныхӕстӕ йӕ хъусдарды тыххӕй. Ӕмбырдгонды мыхуыры ӕрцыдысты хицӕн сюжеттӕ, хъайтартӕ, циклтӕ, эпосы бындуры анализ ӕмӕ таурӕгъгӕнджыты фӕдыл зонӕнтӕ. В энциклопедии нашло отражение вся тематика нартовского эпоса. Ничего существенного, что сама потому и называется энциклопедией, ничего существенного касается эпоса, ничего не осталось. Энциклопеди мыхуыры рацыд 1000 экземплярӕй, ӕмӕ фембӕлды рӕстӕджы рахастӕуыд уынаффӕ, цӕмӕй уый парахат ӕрцӕуа адӕмы хсӕн, уый тыххӕй ма йӕ хъӕуы ноджы рауадзын брошюрӕты хуызы дӕр. Нӕ республикӕйы журналистты цӕдисы сӕрдар Харебаты Батрадз бахатыд президентмӕ, цӕмӕй брошюрӕтӕ ӕрвыст ӕрцӕуа Уӕрӕсейы Федерацийы цы сӕрмагонд хӕстон операци уадзы, уым цы ирӕттӕ хайад исы, уыдонӕн дӕр. Мӕнӕ цы загъта, уый дӕр тынг дзӕбӕх хъуыды у. Уый та мӕнӕ чи хӕссы? Ой, ой, ой. Ӕндӕр ахъуыды кӕнӕм. Ӕртӕтомон энциклопеди рауадзыныл куыстой куыд Цӕгат ӕмӕ Хуссар Ирыстонӕй, афтӕ ма ӕввахс фӕсарӕнты ахуыргӕндтӕ дӕр, ӕмӕ сӕ алчидӕр йӕ хайбавӕрд бахаста ацы уникалон куыстмӕ. Это был великий научный подвиг, то, что совершил Людвиг Алексеевич. Если бы он вообще ничего не сделал, кроме как создал вот эту энциклопедию, этого бы хватило ему и для его, и для нашей славы. Людвиг Алексеевич, огромное вам спасибо. И Алан Эдуардович, вам огромное спасибо за то, что вы, как истинный лидер народа, как президент, по достоинству оценили труд людей, которые работают на государство, на свой народ. Ирон Нартиадӕйы энциклопедийӕн егъау нысаниуӕг ис ӕрмӕст фыдыбӕстӕйон зонадӕн нӕ, фӕлӕ ма ӕппӕт дунейы цӕрӕг адӕмӕн дӕр. Ныфс бавӕрӕн ис, ӕмӕ энциклопеди популярон кӕй суыдзӕн ӕрмӕст ирон ӕвзаг иртасджытӕ нӕ, фӕлӕ ма хуымӕтӕг адӕмы хсӕн дӕр, банысан кодтой президентимӕ фембӕлды рӕстӕджы зонадон интеллигенцийы уӕнгтӕ. Къоста ирон фӕндыр ӕмӕ Абайты Вассойы ирон ӕвзаджы историон-этимологон дзырдуаты ӕмрӕнхъ ирон Нартиадӕйы ӕртӕтомон энциклопеди дӕр суыдзӕн национ хӕзна, загъта чиныджы автор. Фембӕлды фӕуды президент ноджыдӕр раарфӕ кодта ахуыргӕндтӕн се нтыстджын куысты тыххӕй ӕмӕ сын загъта дарддӕры ӕнтыстыты фӕндиӕгтӕ. Иу хатт дӕр мын стыр бузныг зӕгъын алкӕмӕн дӕр. Дарддӕр ӕнтыстытӕ. Ерӕ нашы фембӕлды зӕй куыд бамбӕрстон, афтӕ ӕз дӕр райстон хӕстӕ. Ӕмӕ ма Людвиг Алексеевичӕн дӕр уӕхӕдӕг нӕуӕг хӕстӕ сывӕрдтат. Мӕ сыл иумӕ куыд кусӕм, мӕ таджы мӕнӕ конкретон результат куыд федтам, афтӕ та сӕстӕй фенынӕн куыд бӕззой, ашы хъуыддӕджытӕ ахӕм арфӕнӕ иумийаг ӕвӕд. Ирон Нартиадӕйы энциклопедийы рауагъдмӕ бацӕттӕ кӕныныл чи архайдта, уыдонӕн президент Гаглойты Алан радта Национ банг нӕ республикӕйы хӕдбардзинадӕн Уӕрӕсейы Федераци куы банымадта, ууыл 15 азы сӕххӕсты цытӕн цы монетӕтӕ рауагъта, уыдон. Разӕй ис ноджы фылдӕр ӕмӕ стырдӕр куысты плӕнттӕ, ӕмӕ уый тыххӕй хъӕуы ӕрӕмбырд кӕнын бӕстон информаци аланты тыххӕй дӕр, загътой нӕ зонадон интеллигенцийы минӕвӕрттӕ. Кокойты Анжела, Кокойты Александр, Остъаты Зауыр, Къодоты Лали информацион рауагъд абон. Цӕрӕнӕттӕ уарыны фӕдыл ӕхсӕнадон къамисы ног сконд ӕввахс рӕстӕджы ӕрӕвналдзӕн йӕ хӕстӕ ӕххӕст кӕнынмӕ. Горӕты администрацийы сӕргълӕууӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ къамисы уӕнгтӕ сӕ архайдмӕ хъуамӕ равдисой бӕрнон ахаст ӕмӕ дӕргъвӕтин рӕстӕджы рады чи лӕууы, уыцы бинонтӕ бауой сӕрмагонд цӕрӕнуӕтты хицӕуттӕ. Цхинвалы горӕты администраци арӕзт ӕрцӕудзӕн цӕрӕнуӕттӕ уарыны фӕдыл ӕхсӕнадон къамисы ног сконд ӕмӕ йӕ куыстмӕ ӕрӕвналдзӕн къуырийы фӕстӕ. Горӕты администрацийы сӕргълӕууӕг Хуыгаты Ромео куыд банысан кодта, афтӕмӕй раздӕры къамисы уӕнгтӕ бакодтой ӕмбӕлон куыст, фӕлӕ уыимӕ къамисы ног сконды бахъӕудзӕн фылдӕр бакусын. Фондз азы цы къамис фӕкуыста, уыдон горӕты администрацийы коллеги ссӕрибар кодта сӕ хӕстӕй. Аш комиссия куыст куы райдыдта, уӕд кӕсидӕр уӕнгтӕ систой ӕмӕ, ну, они самоустранились. Комиссия баззадис мӕстдӕр ушинемӕ, кӕсӕнемӕ, хъуыди сӕмӕй къурум ӕмбырд кӕна. Къурум нӕ сӕмӕ къурум хъӕмбудӕй тыххӕй сӕмӕй комиссия сӕ куыст бакодта, уыцы куыстӕн протоколтӕ сараза ӕмӕ сӕ ӕрфысса. Мӕймӕрдӕг къурум нал тымбыл кодта. Адӕм ӕнхъӕлмӕ кастысты сӕ хӕдзӕрттӕм. Мӕнӕ недавно дӕр ма уыдис, мӕнӕ дыууӕ боны размӕ ауагътам коллегия. Мӕ Ирмӕсы коллегӕтӕ фӕсиди, уыцы коллегӕтӕм дӕр фарстатӕ хаст не рцыди комиссия. Ноджыдӕр ма зӕгъдзынӕн уый тыххӕй ӕмӕ протоколтӕ фыст нӕ цыдысты. Цӕрӕнуӕттӕ уарыны фӕдыл къамисы ног сконды цы республикӕйы парламенты депутаттӕ, министрӕдтӕ ӕмӕ ведомствӕтӕ, афтӕ ма барадхъахъхъӕнӕг органты кусджытӕ. Куы уӕд сӕ иттӕсхуыны сӕ кандидатты, уӕд сӕ коллегиос рассматривать кӕнджини ӕмӕ сӕ сфидар кӕндзысты. Нӕ къуыри уже хъуамӕ комиссия ӕртымбыл кӕнӕм, судвиждодӕй кӕнӕм хъуамӕ йӕ куыст кӕнын райдайа. Горӕты администрацийы сӕргълӕууӕг банысан кодта, зӕгъгӕ, ныфс ис, къамисы ног сконд сӕ разылӕууӕг хӕстӕм кӕй аздӕхдзысты бӕрнон ахаст. Адӕм дӕсгай азты лӕууынц рады, цӕмӕй райсой фатертӕ ӕмӕ махӕн бар нӕй, цӕмӕй цӕрӕнуӕттӕ уарзт ӕрцӕуой ӕнӕзакъонӕй. Уыдон хъуамӕ лӕвӕрд ӕрцӕуой, ӕцӕгӕйдӕр тынгдӕр чи тыхсы, уыцы ӕмбӕстӕгтӕн, банысан кодта Хуыгаты Ромео. Новый состав комиссии будет основываться на наработках старой комиссии. Не надо будет обновлять учетные дела, это однозначно. За исключением тех документов, которые по тем или иным причинам будут отсутствовать в учетных делах, старшие на учете граждане, они будут доносить именно вот эти документы. Цӕрӕнуӕттӕ уарыны фӕдыл ӕхсӕнадон къамис йӕ куыстмӕ ӕрӕвналдзӕн сентябры мӕйы ӕмбисы. Уыдон ма ноджыдӕр иу хатт бабӕрӕг кӕндзысты рады лӕуджытӕ ӕмӕ ӕрмӕстдӕр уый фӕстӕ горӕты администрацийы коллеги рахӕсдзӕн кӕронбӕттӕн уынаффӕ фатертӕ кӕмӕ ӕмбӕлынц, уыдон номхыгъд сфидар кӕныны тыххӕй. Старый состав комиссии проделал большую работу. На самом деле проделал большую работу. Практически списки сформированы. Но есть в списках и такое, что некоторые в списках, хсӕн ӕхсӕнтӕ баззадысты сӕйдӕр тыххӕй, ну, не знаю, ну, баззадис. Иное количество они не рассмотрены по настоящее время, ну, баззадысты. А проверять их будут? Наверное, да, повторно. Ну, это процесс не быстрый, но не очень долгий. Мы планируем в течение месяца провести ознакомительную работу. Къамисы ӕмӕ горӕты администрацийы куыст цӕмӕй ӕргомӕй бӕрӕг уа, уый нысанӕн цӕрӕнуӕттӕ лӕвӕрд кӕмӕн ӕрцӕудзысты, уыцы бинонты номхыгъд мыхуыр ӕрцӕудзӕн дзыллон информацион фӕрӕзты. Махмӕ ӕмбӕхсинагӕй ницы ис, банысан кодта Хуыгаты Ромео. Например, коллегия администрация отказывает в предоставлении жилья, и лицо, кому было отказано, он обращается в суд. Суд потом выносит решение. Я уже сам несколько раз подписывал по решению суда договора социального найма и предоставление квартир. Еще раз повторюсь, по решению суда. Мы опубликуем списки, и в этих списках будет примечание. Однозначно, это мое решение, я буду настаивать на этом, чтобы в примечаниях было указано, кому и кӕй решениемӕ гӕсгӕ радтам мах хӕдзӕрттӕ. Кӕд суды решениемӕ гӕсгӕ, примечание уыдзӕни по решению суда. Кӕд коллегия решениемӕ гӕсгӕ, это уыдзӕни по решению коллегии. Чтобы было все прозрачно и было меньше вопросов со стороны наших граждан, которые состоят у нас в очереди. Иногда эти вопросы и претензии, которые они предъявляют, бывают обоснованные, но иногда, к сожалению, нет. Нӕ горӕты эксплуатацимӕ лӕвӕрд ӕрцыдысты цалдӕр бирӕуӕладзыгон бӕстыхайы бабӕлвырд ма хъӕуы ӕрмӕстдӕр фатертӕ лӕвӕрд кӕмӕн хъом ӕрцӕуой, уыцы бинонты номхыгъд. Горӕты администрацийы куыд банысан кодтой, уымӕ гӕсгӕ ацы процесс дӕр йӕ бынатӕй фезмӕлдзӕн ӕмӕ дӕсгай азты фӕстӕ ӕххуысхъуаг бинонтӕ ӕппынфӕстаг бауадздзысты сӕрмагонд цӕрӕнуӕтты хицӕуттӕ. Бязырты Стелла, Коцты Зӕринӕ, Къодоты Лали, информацион рауагъд абон. Нӕ хицауады радон ӕмбырды ӕркастысты хъалонтӕ ӕмбырд кӕныны фарстмӕ. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй ацы хъуыддаджы ис бӕрӕг цухдзинӕдтӕ ӕмӕ уый та иумиагӕй сисгӕ мӕгуырырдӕм ӕндавы нӕ экономикӕйы рӕзтыл. Ацы хъуыддаджы ныхдур сты ӕххӕстгӕнӕг хицауады органтӕ ӕмгуыст кӕй нӕ кӕнынц, стӕй нормативон барадон акттӕ ӕмӕ хъалон фидджытӕ иумиагӕй паддзахадон реестры домӕнтӕн дзуапп кӕй нӕ дӕттынц. Мы сегодня собрались, чтобы обсудить вопрос, принять какие-то меры, чтобы на, на ситуацию. Я думаю, что не секрет, алчидӕр тынг ӕмбары, нӕ уавӕртӕ куыд сты. Поэтому нам надо очень самым серьезным образом над этим вопросом поработать, чтобы у нас вот наши собственные доходы увеличились. Ахуыры къабазы ӕвӕрццаг ивындзинад. Нӕ горӕты ӕртӕ скъолайы раконд ӕрцӕудзысты электронон бонӕгтӕм. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй ацы хъуыддаг фӕахъаз уыдзӕн куыд скъоладзаутӕ ӕмӕ ахуыргӕнджытӕн, афтӕ ныййарджытӕн дӕр фадат ратдзӕн сӕ сывӕллӕтты ахуыры процессы хайад исын, стӕй хицӕн проблемон фарстмӕ афоныл хъусдард аздахынӕн. Ног ахуыры азӕй горӕты ӕртӕ скъолайы ахуыртӕ раконд ӕрцӕудзысты электронон бонӕгтӕ ӕмӕ журналтӕм, банысан кодта йӕ интервьюйы ахуырад ӕмӕ зонады министр Лолаты Аслан. Уый у нырыккон домӕнтӕм гӕсгӕ рахӕсгӕ уынаффӕ, кӕцы бирӕ хорздзинӕдтӕ хӕссы куыд ахуыргӕнинӕгтӕн, афтӕ сӕ ахуыргӕнджытӕн ӕмӕ ныййарджытӕн дӕр. Электронон бонӕгтӕ ӕмӕ журналты фыццаг ӕмӕ иуыл нысаниуӕгджындӕр хорздзинад ис уый мидӕг, ӕмӕ уыдон кӕй сты ӕнцонвадат ӕмӕ сӕ пайдагӕнӕн кӕй ис ӕнцонӕй. Ахуыргӕнинӕгты ныр нал хъӕудзӕн семӕ гӕххӕттын боныгтӕ ӕмӕ журналтӕ хӕссын. Уыдонӕн сӕ бон уыдзӕн сӕ ахуыргӕнӕн ӕрмӕджытӕ ӕмӕ нысӕнтты тыххӕй интернеты фӕрцы базонын. Сейчас работаем над пилотным внедрением у нас в системе образования таких сервисов, как электронный дневник, электронный журнал. Это комплекс программных средств, которые призваны повысить открытость и доступность образования. Любой родитель со своего телефона может просмотреть всю информацию, касающуюся его ребенка. Данная программа, она позволит непосредственно педсоставу самому, значит, в электронном виде вести учет. Электронон боныгты хорздзинад ма ис уый мидӕг, ӕмӕ кӕй ахъаз кӕнынц ахуыргӕнджыты ахуыргӕнинӕгтӕ ӕмӕ сӕ ныййарджыты хсӕн ӕнцонӕй бастдзинад саразынӕн. Ныр ныййарджытӕн сӕ бон уыдзӕн сӕ сывӕллӕтты ахуырмӕ сӕ хъус дарын, сӕ нысӕнттӕ ӕмӕ ахуыргӕнджыты комментаритӕ уынын. Афтӕ ма хӕдзарон хӕслӕвӕрдтӕ ӕмӕ скъолайы уагъд цы мадзӕлттӕ хъуамӕ ӕрцӕуа, уый фӕдыл информаци афоныл базонын. Ацы хъуыддаг ныййарджытӕн ӕххуыс кӕны сӕ сывӕллӕтты ахуыры процессы хайад исынӕн ӕмӕ иу кӕнӕ иннӕ проблемӕ кӕнӕ фарстмӕ афоныл хъус ӕрдарынӕн. Уымӕй уӕлдай ма ног ахуыры азы райдианӕй сывӕллӕттӕн уагъд цӕудзысты патриотон хъомылады фӕдыл ахуыртӕ дӕр. Мы распорядились, чтобы в начале каждой новой недели исполнялся гимн Республики Южная Осетия и вместе с тем поднимался флаг. Эти мероприятия тоже способствуют патриотическому воспитанию подрастающего поколения, сплоченности самих детей, чтобы воспитание оно проходило в должном ключе и в должном русле. Электронон бонӕгтӕ ӕмӕ журналтӕ бакӕнын иумийагӕй сисгӕйӕ у ахуыры къабазы размӕ къахдзӕф саразын. Уыдон ӕнцондӕр кӕнынц ахуыры процесс, хуыздӕр кӕнынц ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ ахуыргӕнинӕгты хсӕн ӕмбарындзинад ӕмӕ ахъаз кӕнынц фылдӕр зонындзинӕдтӕ райсынӕн. Фӕлӕ куыд цахӕмфӕнды ног системӕ, афтӕ ныр дӕр ахсджиаг у ахуыргӕнинӕгтӕн уавӕртӕ саразын ӕмӕ сӕ электронон бонӕгтӕй ӕмӕ журналтӕй раст пайда кӕнын сахуыр кӕнын. Кокойты Анжела, Гӕззаты Елена, Остъаты Зауыр, Куымӕридтаты Фатимӕ информацион рауагъд абон. Цъӕх зонӕтӕ, бандӕттӕ, фонтан ӕмӕ сывӕллӕттӕн чысыл бассейн. Къуырийы кӕрон БАМ-ы микрорайоны аразджытӕ ӕрӕвналдзысты сывӕллӕттӕн хъазӕн фӕзуат арӕзтадмӕ. Ахӕм куырдиатимӕ ма парти Ныхасмӕ бахатыдысты ӕндӕр районты цӕрджытӕ дӕр. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй иумиагӕй республикӕ арӕзт ӕрцӕудзӕн 10 ахӕм фӕзуаты. Парламенты депутат, республикон политикон партийы Ныхас-ы сӕрдар Бесаты Зита ӕмӕ капиталон арӕзтады управленийы специалисттӕ бабӕрӕг кодтой горӕты сывӕллӕттӕн хъазӕн фӕзуӕттӕ арӕзт кӕм хъуамӕ ӕрцӕуой, уыцы бынӕттӕ. БАМ-ы микрорайоны сывӕллӕттӕн хъазӕн фӕзуатӕн зӕххы фадыг рахицӕн кодта ацы районы цӕрӕг Гӕбӕраты Эдуард. Уый йӕхӕдӕг сарӕзта сывӕллӕттӕн улӕфӕн зонӕйы проект дӕр. К нам обратились жители этого района, особенно Габараев Эдуард. Это его территория, земельный участок, ему принадлежит. У него есть интересный проект. Он обратился к нам, чтобы мы помогли, посодействовали в том, чтобы вот этот участок был все-таки облагорожен и установки детской площадки. Вот мы сегодня поэтапно начинаем эту работу. Будет установлена детская площадка пока здесь, а потом поэтапно будут вестись другие работы. Ну, тут и БАМ, и с этой стороны, и частный сектор с БАМа. Очень много детей, очень много с маленькими детьми прогуливаются здесь. Это была бы очень интересная зона отдыха для них. Я думаю, они бы прекрасно время проводили здесь. Куыстытӕ ӕххӕст кӕнынмӕ аразджытӕн сӕ зӕрдӕ ӕрӕвналӕн ис ацы къуырийы кӕрон, фӕлӕ уал нырма асыгъдӕг кӕнын хъӕуы хъазӕн фӕзуат арӕзт кӕм ӕрцӕудзӕн, уыцы территори. Проектмӕ гӕсгӕ ам арӕзт ӕрцӕудзысты цъӕх зонӕтӕ, ӕвӕрд дзы ӕрцӕудзысты бандӕттӕ, фонтан ӕмӕ сывӕллӕттӕн чысыл бассейн. Проект очень интересный, но его будут делать поэтапно. Тот проект, который сам Габараев Эдуард предложил, он очень интересный. Вот мы будем помогать их поэтапно реализовывать этот проект. Пока начинаем с площадки, расчищением земельного участка и установки детской площадки. Сывӕллӕттӕн хъазӕн фӕзуат саразыны тыххӕй парти Ныхасмӕ чи бахатыд, уыдоны хсӕн сты микрорайон Хурзӕрин-ы цӕрджытӕ дӕр. Там тоже были обращения. Вот сейчас мы решаем, где более приоритетно это будет. Вот один из приоритетных районов – это БАМ. Сейчас мы поедем на улицу Целинникова, там также есть эта площадка, где можно установить детские площадки. И проедем по тем районам, где у нас были просьбы, посмотрим территории, возможности, как можно это сделать. Депутат ӕмӕ аразджытӕ бабӕрӕг кодтой Харебаты Исахъы уынгыл сывӕллӕттӕн хъазӕн фӕзуаты арӕзтадӕн рахицӕнгонд цы территори ӕрцыд, уый дӕр. Цӕрджытӕ куыд банысан кодтой, уымӕ гӕсгӕ ацы фарст аскъуыддзаг кӕныны фӕдыл уыдон бирӕ хӕттыты бахатыдысты хицӕн инстанцитӕм. Мӕнӕ изӕрырдӕм куы рбасӕфтӕттигӕн нӕм иу 800 сывӕллон дӕр, ноджы тӕвгӕ фылдӕр не сты. Хуыцау сӕ раздӕр сбирӕ кӕнӕд нӕ сывӕллӕтты. Ерын-иу нӕм ничи ӕрбасыдис. Бирӕ хатт ссыдысты, хъазт дӕр кодтам, лӕгъз дӕр кодтам. Бесаты Зитайы ныхӕстӕм гӕсгӕ сывӕллӕттӕн хъазӕн фӕзуӕттӕ арӕзт ӕмӕ ифтонг ӕрцӕудзысты партийы Ныхасы финансон фӕрӕзтӕй. Афтӕмӕй Цхинвалы ӕмӕ республикӕйы районты сывӕллӕттӕн иумиагӕй арӕзт ӕрцӕудзӕн 10 хъазӕн фӕзуаты. Тыбылты Эльвира, Коцты Аида, Кокойты Александр, информацион рауагъд «Абон». Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм дыккӕгӕм сентябры нӕ бӕстӕйы боныхъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕ асӕст уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дон 9 ӕхсӕвы 10 градусы. Ивгӕ асӕст уыдзӕнис Дзауы районы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дон 7 ӕхсӕвы 14 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дон 4 ӕхсӕвы 12 градусы. Ленингоры районы дӕр ивгӕ асӕст уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дыууын аст ӕхсӕвы 15 градусы. Ивгӕ суыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 12 ӕхсӕвы 16 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Албон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ.